Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 taríke januwari 2025, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Rohingya ókkolore Sri Lankattú niyolai nodibálla pablik ókkole horotal goríyore aros goijjé. Ramre ar Cokto toónore militeri kounsile bumbari gorí baade ehón lagatar Poktu toónor mazé bumbari gorát asé. Arkanot atongbaadi Mok ókkole Rohingya ókkol asé dé zaga ókkol kobza gorí baade hálot hóraf ói giyé goi. Boidecór hóboror surhí. Gazat Salauddin eskulot mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí fañs zon Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Arkanot zalem militeri kounsi ar atongbaadi Mok bagi loiyóre lorai ói. Atongbaadi Mok ókkole Arkanor 15 toónore kobza gorí baade Arkanor Rohingya ókkolore koum ar dórmo forók gorí mara dóra, zulúm ottasar goríyore Arkanottú Rohingya ókkolore niyolai diyat asé. Héndilla Arkanottú niyolai diyé dé Rohingya ókkol bot loiyóre Sri Lanka decót mazé zaiyóre foóñse goi dé hítarare ehón Sri Lanka decóttu wafes Bormar hékule ferok nodibálla Sri Lankar decóitta ókkole horotal gorí hókumotor hañsé aros goijjé dé híyan zana giyé. Horotal goijjé dé híba Sri Lanka decór Kulengbu toónor razar ofisor muúntu januwari macór 10 taríkor din aros goijjé dé híyan Saudi Arobor midiyat mazé Arab Newsot 12 taríkor din hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkol Sri Lankat mazé giyé dé hítarare wafes firai dibálla Sri Lankar hefazoti wazir Wijipalaye januwari macór 3 taríkor din elan gorí baade pablik ókkole Rohingya ókkolore firai nodibálla horotal goríyore aros goijjé dé híyan zana giyé. Gura fuain ar maiya fuain só 100 hañsahañsi Rohingya ókkol Disembor macór 19 taríkor din Sri Lankat mazé foóñse goi. Kobi Somagar rifujir taallukotir ofisottú Rohingya ókkol Sri Lankat mazé uaijjé goi dé hítarar foran basaibálla towajju diyóre januwari macór 8 taríkor din elan goijjé dé híyan zana giyé. Arkan Ramre toón, Connimo fara ar Cokto toónor mazé 20 hañsahañsi bumbari gorí baade ehón Poktu toónor Toumo farat bumbari goijjé dé híyan zana giyé. Ramre, Cokto ar Poktu toónore atongbaadi Mok bagi ókkole kobza gorí baade zobini honó lorai sára militeri kounsi ókkole Rohingya ókkol asé dé farat ar Mok pablik ókkol táke dé elaka ókkolot mazé bumbari gorédde híyan zana giyé. Poktu toónor Toumo farare militeri kounsiye januwari macór 12 taríkor din binná 11 baze jet pilin loiyóre bumbari gorí kessú manúic zohóm faiyé ar kessú gór duar ókkol luksán ói giyé dé híyan zana giyé. Militeri kounsir jet pilin farat mazé aiccé dé thaimot mazé pablik ókkole dekíyore manúic hom moijjé. Januwari macór 11 taríkor din binná 9 baze Cokto mazé militeri kounsir jet piline 15 baror uore bumbari goijjé dé héçe ancto zon pablik mori giyói ar becá beci zohóm faiyé buli ekzon pablike hoiyé dé zana giyé. Héndilla Ramre toónor Connimo farat mazé militeri kounsiye januwari macór 8 taríkor din bumbari gorí Musolman ar Mok ókkol só milaiyóre 41 zon pablik mari félaiye. Aró 27 zone beci doromor zohóm faiyé dé asé. 298 uánor uore gór duar ókkol furat diyóre sái banai félaiye. Zalem militeri kounsiye bumbari goríle becbák Musolmanor gór duar ókkol luksán ói zagói dé híyan zana giyé. Mok bagi ókkole 2017 sonor lóti 2025 son foijjonto Arkanor zobinore dokól gorá cúru gorí Rohingya ókkolor uore atongbaadi zulum ar jenosaid goijjé dé híyan zana giyé. Becá beci Rohingya ókkole nizor zaga zobinore cúri diyóre Mok koum ókkolore tákibolla zaga diyé dé héndilla asé. Añárar bafdada ókkole zane dé, Rohingya ókkolor nizor zaga zobin ókkol hókumot ar Mok ókkol miliyóre náthela Mok ókkolore tákibolla zaga diyé. ar fara ókkol buáiye. Báca Mok ókkole 2017 con lotiyóre 2025 con foijjonto larái gorí Arkanot mazé Rohingya ókkole cánti faibo buli buzíyore atokbadi Mok ókkolore militari ókkol loiyóre larái goríbolla nizor kimoti gór ar sóru saman ókkol héndilla kimoti gór biça ókkol eri diyóre larái goríbolla Rohingya ókkole zaga diyé dé asé. Ehón atokbadi Mok bagi ókkolottu acá zehón fura óiye, Rohingya ókkolore zulúm gorá cúru goijjé, din bodin sañda, kuli, dhahati, adom biyari cúru goríyore Arkanot mazé asé dé Rohingya ókkolor halot bicí hóraf ói giyé goi. Larái céc óile Rohingya ókkolore nizor górot mazé wafes zaito dibo hoil. Ehón Mongdu Busitongot mazé honó larái nái. Kintu Rohingya ókkolore nizor górot mazé wafes zaito nodódde híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzar Salahuddin eskulot mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí fañs zon Folostini mari félaiye. Uttor Gazzat cómbare bel uçódde thaimot mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí beggúne 33 zon Folostini mari félaiye buli Al Jazeera midiyar riport mozin zana giyé. Uttor Gazzare Israilor zalem fous ókkole giri rakí hamla gorónor zoriya 100 dinor bútore 5000 zon Folostini mari félaiye dé híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 46,584 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,09,731 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 loti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri logiyé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.